Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Baba 27 wo kutsa manja mwa chingwalo kwenye ready mudu yes. Minister of State, candidate Siza Kangara. Yeah, that's all right. As long as I'm aware, you can do them right now. Yeah, sure. Tikulandireni kuchokera pano pa area 36 sijalinali uku ndinse umene umakotera ku area 23 komanso ku area 24 muzinda wa Lilongwe. Pamadziwika pano kuti pa tanke mosataya komanso kuchulutsa gagamdiwa pano pasonkhana munthu kufuna kulandira mtsogoleri wa dziko lino triumphant after 16 September elections. Professor Arthur Peter Mutharika ali ndi wachiwiri wawo mchigawo chino chapakati Africa ngata. Tikulandireni ndinunso nduna zona nditokoza tukuona kuno 19 anthu wafika pano kufuna kulandira mtsogoleri wa dziko. Chikoka ndi chotani Central Region ndikuziwa kuti munalinso ku Salima koma pano tili ku Lilongwe. Zona ndi chikoka ndi chosayamba kuonera kuti andabwera kwa nyinji sifuna kuzalanga mbira chikulo watu Professor Arthur Peter. Tiyembekezere zotani lero akamabwera amutharika ndikudziwa kwa kuti sakuyima iyaya akungokhulula kufika kuno mwakonzera zotani Central Region. Silopanga sonkhano yayo koma kungoonesa president athu kuti ndimakonda kwa anthu aonene manja awiri ku Central Region ndibakwa masuka basi community alandira kwa professor. Anthu akuchoka kudzuwa sizachilendo sizochita kufunanso kufunsa athana nazo bwanji kapena mukubweretsa mchingo otani kudzuwa lomwe anthu akuchokera. Kuti dzuwa ndizoona koma tikukonza zinthuzo zembero kukonzeka maziranga nthawi angodikira pang'ono masifika mpaka zaka 5 ya monga zathu anatha mpaka zaka 5 zinosaenda koma zimzemba kuyenda ndimene amabadwa mwana ndi mwana kubadwa amayamba wawa mkaka mabere kenaka kaphala pang'ono kenaka basi mwana mbona kuyenda so bomali litheka chimwe bwino zimzemba kwenda mudini. Mwina ndimafuna nimpembe cameraman wanga kuti angotionetsa nkhope zili pano. Nkhope zili pano ndi zachiyembekezo komanso kufuna kumvetsa mwamva kumeneko kuti anthu ali ndi chiyembekezo kuti mayankho ndotani. Mukunena kuti zinthu zitheka koma nkhope zikuoneka uku zachiyembekezo komanso kufuna kudziwa njira zimene zithekera. Awuzeni anthu amene ali pano komanso ena omwe akutionera kunjako kuti mukubwera ndi zotani tangible njira. Ndikuona ngati kuti njira zimene tipi yakhazikitsa njira zambirimbiri kuyambofulukuza pano ndikuti tolima koma mwachidule okuti anthu amakuona kusika monga mukudziwa president athu akaunena kuti m'malo muno munali njala yambiri
ndipo ngale imeneyo anabangitsa ndazaabo alapita lija every year amagula fertilizer malosadziwika mukudziwa imene mumaitetemula tikuyibwereza nanga ndamayabwesa mavuto onse kuti amalayamba kuvutika chifukwa cha nthambi koma imene lija inagula fertilizer kuchala fertilizer East Bridge fertilizer pharmacy uchangona na fertilizer amene chali sana fika kwa atia ina tusana lini fanya kama muno yabisa nakutia kulia every year ulombozi mzikonzeke mafuta kwa kula akakula kama mafuta kwa agobagoba kwa mafuta kwa kulima so tuwaje wana mana basi so akufika sana ngofika kwa mazao mbilira alenda kuti bakala short term long term short term mbilira kwa chima kazi chinakuloza mbilira kwaso kula mai muhoga kuri chala at least ishebe mu mara short term long term ndikone seso fertilizer kale kawa yake mu mara and abese fertilizer ayolima anakule fertilizer ndiyo kwa sinabwe kuti hayo zachakatalika adakulowe mu deja kachamawa atakandi chimanga zakoro chimanga chimanga azasunga pedo kulitsa kufertilizer unono pamono jaze kule nje mlemo faida nato sasa ndokuya ya nasangalala una ngwanda zachembele nato sangalala chachikulu ani to sangalala chonena kuti bola MC bila choka kwa MC bila kwa mtoka ba ndio ndo sana sasa walipo watu kumeleza bola MC bila choka ndio MC bila zinazo kuuza ni moja madeva andu awatokona na mbao kauka represent the ama tosiana nyumba munama bemoro yake wala ni mhawi chinafandi jani itendera mu team awa MC wanapita abwira kuno anafuna mpira mtalika ni president wa bene alikawa chimwe masonde ajabida aja amatabo menyera linambiwa abusago tende kuna lidia de wala ife na kwalira ndi mhawi nzatu walita diptete kumano mhawi yongori alime so mungu kama ndisa mhawi kama ndi nosi mugulali modzi zika so ife bomba lenda bwino anthu osali ama pasa ndine ndemwe tose sangala chifukwa ineyo ndo kulatu mungu pa 36 hours ndine funa ngero ndiwidziwe mina kala keke ifanyage singa ulele uliendeka ziko sangala mboma betu antari kuno andu kala twaswayi nderi tumwanga mubwaza bila ngoba mene fero sefe zizu kuyenda anthu onsewa muno alisangala leo sasa dikenda tikuyamikeni kumanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera kumanso kuonera zomwe takubweretserani chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi tapangani subscribe like comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.